Küchomjo kütsülhou shikimthi ado aghuloki asüchedo hipau lo nipelono viaghi pekeghenguno Alhou shikimthi. Ishi nongu sasü küpütsani shi eno küpütsani kuto akeu ye, nipu asü lo püsa jeli, asa agha jeli sasü kumjo no xüighi keu, khipaqo kea ipi nongu qo pelono ithipeni ye video hipau mla tsani kene. Aghape, aghape ipi smallpox sasü küpüghüche. Kuono timi lakhi philo smallpox ipi ghiva kelo, tiye pa ye pa kütashi khimo kele ye kütami kitikhe, tighenguno pa kütashi khiveche. Eno aucho küghümcheso tipa shou khapüzü chekethono kütau lo püzü mlai. Aphi kümtsü api ipeghi, ipu tiye mighes lo thitoi ipeghi cheni. Eno tiye 1951 thiu ye vaccination ipeghi püzü shipivilu va kethono smallpox hipau ipeghi kelo, aghape ipeghi kelo, aphu lakhi lo, lakhi lo küghüzü kile move cheni, pano akichou aitu ghi kilemu ti aküsü sasü kipumeghi ngo move cheni. Kuono smallpox vilu venamu hi aghape küsü hipau no vilu venamu mrasü no balu lo za puku ketoi. Aki kümtsü ye tamu ghi thonhene thonhene iluveno ithulu chekeu huti, pano ye aghape küsü keu lono lajolu kemu kecho ipi ithima yesa. Akiniu ye ajikübai. Ajiküba küsü hipau ye kughono timi lakhi no ajibani keno highi pa kütashi khimo kele kitikhe ke, eno highi aphu lo aghüzü lo akuchopu khunomu khuno phulo küghüzü kile mono küla khaveche. Eno ajiküba hipau ye akichikhipu aghime ihulo mulo keu shipu kete, ila aji kete la bakhini keno kümzapu ihi, ishi püzü hipau lono xaluni keu, xuluni keu ighono kushokütsü. Tighenguno apasü lo ajiküba aghape ipikeu ye kümsa kimishipu shi xüighi. Eno paghi kilemu aqo gholo asholokume akichou aitu gholo kipumeghi ngo move cheni pe. Apugha küsü. Apugha hipau ye apukhu lo ti aulo tila ipeghi cheni. Ipu hiye api kemu ani puchemoe. Eno apukhu lo ti aulo ti pitsü ita venani akütsü. Hiye pa kütashi aküba lo aki shivetsü pu khiveche hipau vilo leprosy ipi. Eno hipau küsü kughono kughalu va kelo pa ye kütami gholo xükükhalu mai. Eno hipau sasü shisheno küpüghüsü xüighi. Tukuni, akive yungu ipu, akive yungu vepüzü hehe no kumo shimla venani tukuni keu ye. Ike kusha tukuni kea ipe nape ye akhe küsü shi timi züla phole süvetsü, momu azü shou akhe süpuku ishi keqo philo ye akive inguno azü chove cheni. Ite ye syringe no müsülelu va ikemu khaghi apasü lo ye tukuni vekeu ye akive ingu le qhepu akive mba veni ketoino thiveche. Ike pa mpi no shimonamu akichou aitu no shivekeu huno aphi kughunu shou kuvepi tipau pano tishi aghime sholuveche. Kupuno khe ipi akeu ye aküsü hipau ye thü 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 aphi kümtsü sü küthai thapüzü kuchu kusho pei kuchu shomla palikhi pamili tsa tha kughengu thüthü shi ithani ke atsa pine kemtsa ithani ke amili tsa tha veche. Tishi hipaqo sasü kusho shi. Kusha kupuno khe kea ipe nape akupu lo ghi süve amlo ide akupu khave momu timi ku ghüzasü mchevetsü hitoi keqo akupu shou, akughüza shou, ngusünguko kümla shive keqo ye kupuno khecheni. Ipu thüthü shi ithapüzü vilu chemoe. Tishi itha ado khito hi sücheni keno, tishi chepuno thivecheni. Azüghashi. Azüghashi keu ye aphi kümtsü tsatsa shi ijile ingu püzü aphi kümtsü azü iji nani pumna shushui timi pa phivilo khilemu umla Pano khipa ale iqave keno bobo azücho shini, tsüghü keu ji shini, highi kupuno khekeu, se azügha shikeu ghi, highi eghono, kümsa kimishipu lakhi, paghi azü shou küsa kügha kümla jeli thokha kümtsü shivekeu, eno timi kupuka vekeu, ajeli hipaqo ghenguno paye azügha shicheni. Aphilono azü ijile püzü hi aphi vilo mu umla vekeu pano puka monamu timi kuthuthu, timi kupuka, momu akupu sükhave, momu aku sükhave, ishi hipau ghi tishikeu lono hi azügha shivecheni. Pukhonu ngana tsa, pukhonu ngana tsa ipi akeu ye aphila api apapa shi ipeghi cheni. Eno hipau ye apithena tsa sü ukeu la ithulu ghi aphila ti khikhi apithena tsa sü ani keno tipau pa pesü api ipeghi vecheni. Amini iza no khe, highi api, khilehi amini iza, amini no iza paghi keu lo, amini no awo zazü lo ihi paghi keu lo, anga khapüsü tile ulukelo akikhemi ye hami ye khevecheni. Kholagha ipi akeu, hi kholagha ipi akeu ghi apugha kemu apugha akuthou. Hi apugha akuthou ipi cheni kholagha ye. Ike hiye jiba ithisü ikotoi, momu lütüsü ikotoi, ani pumo ke, ikemu ti api kuno, khokho tsatsa ipu aphila tishi ngovecheni ipu hipau ghi ti kholagha ipi picheni. Asharu pithena tsa ipi akeu ye timi shi kütsü eno aghi kütsü ala mine kükügha luvekemi hipano ye asharu pithena tsa cheni momu ashi sükichile. Timi no ashi imtsa kelo ingulo alomo ye süchile pu vekeu hu aphi kughunu shoi kuve cheni keke ashi sükichile no khe ipu ti ashi pithena tsa cheni. Hiye ani puchemoe. Ikemu alapu no aninga no asüni ka tsa veke toi akhoto no abakha angi tsa vecheni. Ike highi ighono kümsa kimishipuae. Alochipu, alochipu ipi akeu ghi akive ingu cheni eno akive lo tsa phikeu lakhi tsa keu lakhi acheni. Ike te spleen ipi akeu, ingu ipeghi vekeu tipau pesü alochipu ipi cheghi. Akungu baghi lo shukevi alochipu nani ke ipi apasü lo tishi pi cheghi. Azü pithena tsa, azü lo basü momu azü lo akümla lhoksa shiaye, azü pithena asübo ki tsa cheni pe asübo ki ghü mtho püzü ngo sümla vekeu tipau ghi azü pithena tsa ipi. Mishitsa timi tsa li ipi keqo api kije je ke mishitsa ipi akeu timi shi no pa shou pupu kujeu akivi kümla shilo alhoksa kümla shilo timi shi no kutomo no pa shou atsa pipu kupe pa akeu pu phemla veno mishitsa pu vecheni. Timi tsa li pu ipi akeu buil he amisho toi kemu kije je ike hipau ipeghi cheni. Upa ipi akeu hi ipeghi cheni. Api hipano küthü ye api gholo kije je pu akichi kulakhi shimoe timi tsa li mishitsa ye akichi kulakhi amisho mtsüsü ye akichi kulakhi pu tipau ithave kemu tsa ani phole vaye hau vecheni kemu timi tsa li mishitsa hipaqo ye upa hipaqo ye akichi lakhi kumo ke khipau amsü lakhi süjove namu kütau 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 ke ighono küsü, ghicheghi meshi tütü shiminhe khi tsa khi hühü shi gha timi no puchou ye timi akucho pu khomui, timi no ngo akele ye, hoilo sümo kemu kughono timi zü khomui va keno ngo sümla keu pütsü pihi keu ihulo ngulo keu shi sücheni ipi tihi timi tsa li mishitsa upa hipaqo. Ike hipaqo shive ye mishikichi gheve che. Mishikichi gheve ipi akeu ye akhenoqo momu asütaqo pikhe pesü ngobzü tipau gheve no tile no awu hekhi pesü tipau kile luveche. Mthogha, msara, khujuli, hipaqo akuchou pu itile ye timi kümtsü khaghi mthemo keke timi kümtsü philo kutomo philo hipau ipeghi che tiye kichou no asübo lo asübo no mtsü shito ipeghi püzü mtho mza süsü pu apughu tsa thaso tipau lo ghapu ku ala khüpügha pu tile hi kha iqa akiji küsa ihulo mulo keu shi msara momu mthogha momu khujuli ipi hipau ti sime tishi picheghi kiligha kipe kiligha pekeu ye pakuto shino ishi kümtsa ngo amu pai khavino amtsa zü mla ghogho ipeghi püzü ko ikikhi vekhi thive cheni tishi aye pa ikhavino itelomi ye apukhu kümna ve cheni khaghi kichimi ye apuku dolo auchu phusü pu tipau anji khovetsü kujuvetsü she akichiu no totimiqo no apuku dolo pano phishi lo au ishi kukhupu no wo anji khovetsü aye ti hatha luveche. Au küsüno khe ipi akeu ye kümtsa chepu ko ikikhi thu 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 itha thiveche paye amtsa zü mla ghogho keu ye shichemoe. Atusho tuno tsa ipi akeu ye timi tusho pekikhe aghuthu aghi phi pekikhe kichemi ye atusho tuno tsa cheni. Eno tiye ngo sümlae khaghi apasü lo ye atusho tuno tsa keu ye mthumughu kemi no tumi no fujo vetsü, ikhi jo vetsü, ikemu atusho tuno tsa keu ye puta khi mnhe khi tsa khi athu shemla kuju pesü tsatsa tsüqhü pesü ngomo kele ye athu ghi shephemla no tishi ache. Alapha no tsa itehi ningu no atsü sübo kilo alapha apa shikeu kushusho ghi ithulu cheni tipau timi phila ache ipi iketi itehi ye shikipivi jeli, küsüghü jeli, aghazü jeli, kümza panipu tipaqo no shipivi ani tono khaghi lo apasü ye shipivi lu kepu küha ke tuqu tumi no tipaqo mtsüjo vetsü che. Tucho süwo akivelo apo lakholo khipüzü tile no mkijo vetsü che, iketi alapha no tsa ipikeu süche. Puqu pile abakhau no angiu no azüpha pa shipele mghoe puqu pile. Ike hipau ye apu phimo, aza phimo, akicho itiu phimo, khu kelo pa eghono ngushongu timi phimo keu mo keu eno atsa lhoküsa pichekemi hipaqo puqu pile vecheni. Apa mihemza ye apa aza zü natha ghi thokha kümtsü sü shomomu apa aza sasü aküka kishi ishi keto keu ye puqu pile cheni. Abakhau no angi keu no aji phopho shipele tishi no thive cheni. Tsüzü küba, tsüzü küba ipi akeu ye hiye diarrhea kumoe. Ipu tsüzü küba ye abakhau ipeghi chemoe. Ipu asübo keu likhi no zü azü toi bakeu hipau vilo tsüzü küba ishi picheni. Ikemu kughono mughu küba ipi ani keno tipau ye diarrhea shiani. Abakhau ghi o mughu o asübo keu ghi pele keu vilo no tino mughu küba ipi picheni kemu tsüzü küba ipi akeu ye kümsü kelo timi lakhi no atsüqo akusho chukütüqa momu hi ani ghulo kilo awo shi kümza pa atha tsapüsü ngo vekelo no zü bau vecheni. Ikete tsüzü bani kecho. Ike tipau tishi picheni. Aküha pukhu no khe ipi akeu ye timi pukhu, aküha pukhu toi mshombo le akhonhe nguno akhou, momu aluko bo nguno akhou ye abo ake küha no jeje shivecheni. Ike ti ighono pekhemla eno tipau ighono kümsa kimishipu tipau ghi ti aküha pukhu no khe ipeno tipau tishi uve cheni, tishi ipeghi cheni. Abana hu ipi akeu ye anga kunguna aphi lo xapu bave tsa ye abana hu ipi phala ye müzü püzü qe anga tipau ye thai move cheni, tishi aye abana hu va ke ghenguno anga kupu pelono ti abana hu keu xachileve peni ke ghenguno aza no ana ahubaru shi auno süpu ti anga kupu tsüve au hekhi püzü au küsü ngo au luko pesü anga kupu tsüve pu oba mqo ke obaru ke nono luchileve lo ishi pighi tsa ye tipau xachile luve che lo süloni. Ipu timi lakhi sükela ye kikighi kümsa ive pu chusü mla ve shosü mla pu aiko no aghi khape ngo ve ehe lo süloni no sani no kapi oi ishi pe aye khu lau kile luve kepu kela tishi püzü atsa o hekhi püzü tipau kile luve che asakhi che khu lau lo süloni shive ke angu lau kea, ani lau kea, apu lau kea, aza lau kea ipi lo süloni tipau xachileni ke ghenguno ye kile luve no xachile luve che. Aitho no kime küsü ipüzü timi itho lo ashime pengu aghi kelo püka luve timi no alichhe shi aitho süpe pa kelo aitho ke xüthave tsü. Ishi keqo ye aitho no kime küsü pi aphi au pa ikhavi no tsatsa tsüluve ju, anhu tsüluve ju, ishi cheke paralyze shiuve keqo ye aitho no kime küsü ipi cheghi. Aphi kime küsü ipi akeu ye aphi kime küsü ye ishi kimighi jukelo tiye DB pesü apasü lo ye aphi kime küsü ishi picheghi kughengu pa ye aphi lo me pesü ngo veke toi keu ke tighenguno aphi kime küsü ishi picheghi. Ike aphi kime küsü hipaqo ghenguno shipivilu kepu, panongu no shipivilu kepu ye atsüni jeli eno apujo. Specially itehimu khaghimu kughono DB shiva keno apujo ye vaye DB khavinani. Ike apasü lo ghi apujo inakhe ithupüzü kitila pujo, atughu pujo pu tipashele ye mighe pesü yeve kelo DB khavinani. Ike tiye khaghi kekumo itehimu tishi luve cheni ipi hipado. Ado shulove aye timi no juni shimo keghenguno mighi mgha ai hipado pesü ju akemi kümtsü lau kütüghü süve ani, nongu shikimthi mgha peni.